Stamos eiqui ne l Palancar pa bos amentar an arte cuntemporánea. Sabeis que la arte cuntemporánea naciu an Miranda. Por eisemplo, falando d'arquitetura, la aldee de Miranda, que ye la beneza mirandesa, sabeis qual ye? Sabemos. Ye San Martino de Angueira. Si, Chan. I, por eisemplo, Aldee Nuoba bai-se a chamar Aldee Olímpica. Pa desenferrujar ls pies. Si. Chan, i ua cousa, yá que stamos a amentar an arte cuntemporánea, mirai. Por eisemplo, l génio Leonardo da Vinci pintou l afamado quadro La Mona Lisa, stubo muitos anhos a morar an Miranda. Ye berdade. Por eisemplo, l quadro La Mona Lisa, nun sabes onde fui pintado? An Palaçoulo. Si, era ua tie de Palaçoulo. Pus era mui guapa. Chamaba-se Caramona Lisa. Mas apuis quedou Mona Lisa. Tirou-se la palabra cara i quedou Mona. Mona. Cumo nós, monos. Somos monos, ye berdade. Berdade. Segura un cachico l guarda-chuba, bá. Si, Chan. Fala tu. I l cubismo? L cubismo. L cubismo tamien an Palaçoulo. Fabricaba-se cubas. Cubismo. Apuis Picasso. Picasso stubo muitas bezes an Miranda. Stubo. Stubo, Chan. Diz alhá se nun stubo. Quantas bezes bino? Stubo alhá muitas bezes a comer pusto a la mirandesa. Si. I deixou la sue anfluéncia. Pus deixou. Por eisemplo, hai muitas obras que se fazírun ne l Conceilho de Miranda. Grandes obras d'arte. Ye berdade. Abstratas, que la giente mira para eilhas, inda hoije nun sabe l significado. Nada las antende. Ye berdade. Ye berdade. Ah, Chan, i Crevoisier? Ah, esse projetou la cidade de Brasília, ne l Brasil. Ye berdade. Custruçones de quelor branca. Todo branco. Si, deixou la sue marca an Miranda. Pus ye berdade, nun bés? Ston todas queloridas an branquito. Nun sabes que casa son? No, Chan. Nun sabes? No. Son las leitarias. Ah, las ordenhas. Las ordenhas, si. Ye berdade. Crevoisier, la vache qui rit. Ui. La vache, mais son lait, son qui rit, là dans le soleil. Tu nun andas buono. Ah, Chan, you sou casado cun ua mulhier. Nun. Ah, Chan. Qué? I outra cousa, qué? Falando an arte, se tu pegares nun cacho dua cortiça i le fazeres dous buracos cun un burquinho marca Bosch, si, ah, si, queda ua mascarilha eibérica. Anton nun queda ua mascarilha mirandesa? No, ye se le ponires alhá un nariç feito de palo de pauliteiro. Ah, Chan. I depuis isso parece un Pinóquio. Ah, Chan. Qué? Ah, Chan. Tu tamien. Ah, Chan. Qué? I se ponires ua pelaige Tina Turner? Mas isso ye arte americana. Americana, ua mascarilha americana. What's love got to do? Got to do. What's love got to do? Tina Turner, Chan. Ah, Chan. Ok. Outro artista que stubo an Miranda. Nun me digas. Un grande pintor francés. Quien fui? Manet. Ah, Manet. Manet. Sabes l que pintou? L qué? Passeio no Parque, Chan. Passeio no Parque. Ah, Chan, nos pisones, Chan. Lembras lougo? Ah, Chan. Qué? Passear contigo, amar e ser feliz. Tchurururu, tchu, tchu, tchu. Passeio no Parque. Ah, Chan. Qué? I outro, Andy Warhol, l criador la pop art. Ah, esse si. Ah, Chan. Esse era buono. Ah, Chan. Scuita. Sabes que inda era rapaza aqueilha que se lebantaba la saia quase bi todo. Coleira. Ah, Chan. Nun. Ah, Chan. Si, nós eiqui, ah, Chan, agora scuita tu que bou falar you. Ah, Chan, nós eiqui mais la Bernstein ne l MUBI. Nun sei. A cantar Galandum Galandaina cul sotaque lisboeta. Hã? Nos cabanhales de l naso, ne l meio de las ties. No meio de las ties todas. Querida alma burgalesa, recordo estranho de ti. Eu quis uma burgalesa e ela não me quis a mim. Ai, Jesus! Pega! Ui, ai, Jesus! Ai, Jesus! Chan. Até me cegueste cul pulo, home. Tás a chorar cula eimoçon, Chan. Até me cegueste cul pulo. Tenho mais que aturar, home. Yá me bou embora. Ah, Chan. Onde